الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم Muhterem ve aziz cemaat! Bugünki hutbe mevzumız Quran ve Sünnet haqqında olacaqtır. Allahu Teala bizlerni yarattı ve bizge ketecek yolumıznı kösterdi. Çünki bizim haqqımızda eñ hayırlısını, eñ yahşısını Allahu Teala bile. Nasıl ki siz dükkandan bir şey alğanıñız vaqıt, o şeyin yanında bir kitapçığı bar, instruktsiya dep aytıla. İşte insannı yarattılar ve onıñ instruktsiyası da Quran-ı Kerimdir. Bunı hiç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz. Ve insan hem bu yaşayışta, hem öbür dünyada bahtlı olması içün, qorçalanması içün illa ki Quran-ı Kerimge köre yaşaması kerek. Çünki Quran hem yahşılıqnı, hem yamanlığı bir-birinden ayırğandır. Quran bizge şefaatçı olacaq. Quran, o kitap ki, o bir dünyada bizge sorulacaq. Eger biz her ne qadar kitap oqursaq oquyıq, Quran-ı Kerimni ögrenmesek, oqumasaq, o vaqıt bizim ahvalimiz çataq olacaq. Şu anda medresege balalarnı toplayıq, kene de aytayım, mına Qurannı ögretmek, hayırlı evlât yetiştirmek içün bu balaban bir sebeptir. Onıñ içün tanışlarıñızğa, bala-çağalarıñızğa, torunlarıñızğa aytıñız. Kerçekten, mına medresege barsınlar, eñ güzel lafnı, eñ güzel sözni, Allahu Taalânıñ kelâmını ögrensinler, inşallah. Çünki bir keresinde bir qayıqta Bir nehirden keçken eki tane adam, birisi çalışa, birisi alim. Soray oğa, dey, Sen bu kitapnı oqudıñmı, bu kitapnı oqudıñmı, dep soray. Adam dey ki, Yoq, men oqumadım, dey. Ondan soñra o qayıqları, o gemicikleri batmağa başlay. Adam soray, Sen yaldamağa bilesiñmi, dep. O da dey, Yaldamağa bilmeyim. O zaman dey, Sen yandıñ, dep ayta. Aynı şekilde, biz ne qadar Quran, kitap oqusaq oquyıq, Quran-ı Kerimni oqumasaq, ögrenmesek, o vaqıt o bir dünyada bu bizge pek balaban ve pek acınıqlı bir durum yaşatacaq. Onıñ içün Allahu Teala cümlemizge bu Quran-ı Kerimni oqumayı, ögrenmeyi nasip eylesin. Ekincisi, tabi ki, Quran-ı Kerimde er şey yazılıdır. Anda bir şübhemiz yoq, amma er şeyin añlatılması eger anda olsaydı, Quran-ı Kerim bu qadar kitapçıq degil, balaban tom-tom kitaplar olması kerek edi. Çünki Quran-ı Kerim bir, ekincisi, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemdir. Çünki nasıl Quranğa köre yaşamaq kerek olğanını bizge Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz misalinen, öz yaşamınen köstergendir. Ve buğa biz sünnet deymiz. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, Ve men rağibe an sünneti feleyse minni, Kim sünnetimden uzaqlaşsa, menden degildir, dep buyura. Peki Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünneti, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ ahlâqı ne edi? Quran-ı Kerim edi. Çünki bilesiñiz, bir keresinde Hazreti Ayşe anamızğa insanlar kelip soraylar. Deyler ki, Ya Ayşe, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlâqı ne edi dep buyurğan vaqıt, o dey ki, Quran-ı Kerim dep buyura edi. Ve bizim bütün ibadetlerimiz, bütün yahşılıqlarımız bizde bir avuşıqlıq olması kerek. Qattı olmamaq kerekmiz, yumşaq olmaq kerekmiz, Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem kibi olmaq kerekmiz. Din ögrete, dey ki, peyğamber yerine, yani insan yerine bir melek olsa edi peyğamberimiz yerine, biz aytar edik, o melek, onıñ yapıp olğanını biz yapıp olamaymız. Amma Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir insan edi, biz de insanmız, onıñ yapqanını biz yüzde beşini yapsaq, bütün dünya güzel bir şekilde avuşacaqtır, muhterem cemaat. Bu yanında da mında müim bir mesele aytmaq isteyim. Er vaqıt aytamız, biz hanefimiz, biz hanefimiz, biz hanefimiz. Bazıları çıqar aytar ki, bizge mına Quran-ı Kerim ve Sünnet kerek, bunıñ dışında ne kerek bizge Ebu Hanefe dep. Böyle sualler de çıqa bazı vaqıtlarda. Açıq aytayım, ağalarım, Quran bar, Sünnet bar, amma onı er kes özüne köre añlay. Ve biz aytamız ki, biz Ebu Hanefeniñ Quran ve Sünnet añlayışına itibarımız, sayğımız ve işancımız çoqtur. Yani bir başqasınıñ degil. Çünki Quranı ve Sünneti qullanıp, farqlı-farqlı çetlerge, farqlı-farqlı fırqalarğa, hizblerge ayırğan insanlar bar. Bunlar yañlıştır. Bunlar alıp da Qurantayı boza, milletni boza, adetimizden, örfümizden uzaqlaştıra, bunlar doğru degildir. Çünki Quran-ı Kerimni ve Sünnetni biz doğru bir şekilde añlasaq ve yaşasaq, bunları bilirmiz. Bu yanında ekinci mesele bar, muhterem ve aziz cemaat, aytıq te, ahlâq. Kerçekten, dinimiz bizim ahlâqımızı avuştırması kerek. Soñ vaqıtlarda müim bir mevzu, bu internet degen şey çıqqandan soñ, bu telefonlar, başqa şeyler böyle çıqqandan soñ, alıp da, ağalarım, laflarnı bir yerge taşımaq, alıp da bir başqasınıñ haqqında alıp bir yerge ne yapmaq meselesi pek açıldı. Er kes adını yazmayıp anda başqa fotograflarnı qoyıp bazı şeylerni yazmağa pek qolay ola. Amma unutmañız ki, Yani er sözüñ bir ağırlığı bar. Ve o bir dünyada, mizanda eñ ağır şey mına bu sözler olacaq. Belkim bu dünyada saqlanırsıñız, amma o bir dünyada Allahu Taalâdan hesabına hiç kimse saqlanıp olamaycaq. Bunı hiç bir vaqıt unutmayıq. Bazı vaqıtlerde adam ayta ki, Ya men ne ayttım, o adamda zaten o şey bar, men onıñ içün oña söyledim, dep buyura. Bir keresinde Hazreti Ayşe anamız Hazreti Safiye haqqında, Hazreti Peyğamberimizniñ apayı haqqında aytar ki, Onıñ boyu pek kiçkene dep külmege başlar. Ondan soñra özüne kelir, añlar, Ya Resulallah, men ne yaptım? dep sorar. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurır, Mına şimdi yaz, er kes deñizni tüşüne, dey ki, seniñ sözüñ eger deñizge aytılsa edi, o vaqıt deñiz öz tadını, öz rengini, öz qoqusını, er şeyni bozar, dep etip buyura edi. Bunıñ yanında başqasını laf etkenimiz vaqıt, eñ başta özümizni bir baqayıq, biz ne qadar o adamnıñ yapqanı işni yapamız, biz ne qadar güzellikler yapamız, Oña pek küçlü bir şekilde baqayıq. Çünki çoq vaqıtlerde insanlar bunı añlamay. Kene de Hazreti Ayşeden bir misal bereyim. İfk hadisesi degen bir mesele olğan edi. Hazreti Ayşe anamıznıñ haqqında balaban bir iftira atılğan edi. Bir keresinde Hazreti Eyüp Ensariy evine kele. Kelgeni vaqıt apaylar bu öşeklerni daa ziyade seveler ya. Apay dey ki, Ya, aqayım, sen eşittiñmi Hazreti Ayşe haqqında neler aytalar, neler aytalar, dep ayta. Bunı eşitken Hazreti Eyüp Ensari dey ki, Ey, apayım, dey, sen öyle şey yapar ediñmi? O dey, Yoq, ya, men öyle şey hiç bir vaqıt yapmaz edim. Amma bil ki, dey, Hazreti Ayşe senden daa hayırlıdır, dep buyura. Onıñ içün, ağalarım, dinimizde suizan degil, husnizan degen şey bar. Mına şimdiki vaqıtlarda pek mod. Bu, baqamız ki, böyle kösterilir filmlerni, daa ziyade işte Osmanlı haqqında filmler bar, sultanları köstereler, er kes baqa onlarnı. Aytayım, mına eski vaqıtlarda bir adam yaşağan ve alıp da yolun kenarında, çetinde ölgen. Ölgeni vaqıt kimse onıñ cenazesini aldırmay, kötermey. O anda da sultannen vezir yoldan yüre. Köreler bu yata, alar ki, aydı yükleneyik, alayıq bunı, evine alıp barayıq. Evine alıp baralar, apayı çıqa, dey ki, bu nasıl bir adam edi, kimge sorasaq, deyler ki, pek yaman adam edi, kimsege yahşılıq yapmay edi, içkini toplay edi, başqa şeyler yapa edi, dep sorağanları vaqıt, apayı da cevap bere, yoq, dey, o, dey, ala edi bütün içkilerni yoq ete edi, kim yaman yolğa kirse, onları çağıra edi, onlarğa yardımcı olmağa tırışa edi, dey, amma insanlarğa bunı aytmay edi, dey. Ve bir kün ayta edi, men ölsem, menim, dey, Cenazemni vezir taşıyacaq, namazımı sultan qıldıracaq, dep buyura edi, dey. Ve aynı o şekilde de oldu. Onıñ içün, ağalarım, biz başqasından ziyade eñ başta özümizni bir tartmaq kerekmiz. Laf etkenimiz vaqıt lafımızğa pek muqayt olacaqmız. Laf taşığanımız mesele pek qıyın. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, dey, laf taşığan cennetke kirmez. Onıñ içün bir birisiniñ yanında turğanıñız vaqıt, telefonuñızı açqanıñız vaqıt, ya da alıp da anda kamerağa çekkeniñiz vaqıt, bunı tüşüniñ, siz ne yapaysıñız? Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem biz sünnetke köre yaşaycaq olsaq ayta, kim birisiniñ ayıbını örtse Allahu Teala da onıñ ayıbını örter dep buyura. Sanki qızını kömmekten qurtarğan dayın balaban sevap qazanır dep buyura. Peki bizge kelgende biz ne yapamız? Alıp da onı bunıñ haqqında öyle laflar, öşekler alıp laf taşımaq o müslümanğa hiç bir vaqıt yaraşmaz. Bu, Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sözünen munafıqlıq alâmetidir. Onıñ içün er kes bunı güzel bir şekilde tüşünmesi kerek. Bunıñ yanında endi bizim bugün mevzumız aslında Qurandır. Eñ güzel laf Allahu Taalânıñ kelâmıdır, Quran-ı Kerimidir, onıñ ayetleridir. Onıñ içün, ağalarım, biz laf etkenimiz vaqıt Qurannı laf eteyik, Sünnetni laf eteyik. Alıp olmaycaq şeyler, bilmegenimiz şeyler, zan olğan şeylerden uzaq turayıq, çünki Quran bizlerge bunı ögrete. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, Ve men ehsanu qavlen mimmen daa ilallahi ve amile salihan ve qale inneni minel muslimin. Kim Allahqa davet etmekten daa hayırlı söz aytar? Kim men müslüman demekten daha hayırlı söz aytar? Bunı hiç bir vaqıt unutmayıq. Bilesiñiz, ğıybet degen şey ne qadar yaramay bir iş. Yani öz qardaşınıñ etini aşamaq qadar sayıla, iftira daa da yamandır. Allahu Teala cümlemizni bu böyle hallerden qorçalasın. Kerçekten, Quranı bilip. yaşamaq, Hazreti Peyğamberniñ sunnetinen yaşamaq, onıñ ahlâqınen ahlâqlanmaq cümlemizge nasip eylesin, inşallah. Allahu Teala cümlenizden razı olsun. Keçmişlerimiznen körüşecegimiz vaqıt, Peyğamberimiznen körüşecegimiz vaqıt, Allahnen körüşecegimiz vaqıt Allahu Teala bizleri Onıñ qarşısında utandırmasın, inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğel nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil islâm. Barakallahu lekum ve lisâiril mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât vel ahyâi minhum vel emvât inneke semî'un qarîbun mucîbud da'vat bi rahmetike ya erhamer râhimîn ve selâmun alel murselîn velhamdulillâhi rabbil âlemîn bi rahmetike ya erhamer râhimîn. Âmîn. Muhterem ve aziz cemaat, mına bir kâğıtçıq keldi, endi o şekilde yapılmay, onı da aytayım, amma soraylar ki, işte bir Mustafa qızı Elvira tatamız içün dua etilmesi kerek, dep aytalar. Demek ki, öyle çataq bir durumğa tüşken, mında yazılmay. İnşallah, er kes bir dua yapar. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahil hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin el-emîn ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safîh, feqâle azze ve celle min qâile muhbira ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, Ya eyyühellezine amenu sallu aleyh, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Lebbeyk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arbaati hulefai seyyidina Ebu Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali ve baqiyetil aşiretil mübeşşereti vel Mustafa. Allahümme iğfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahya'i minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel be'i ye'izukum leallekum tezekkerun. Oqanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge adaleti, ihsanı, qomşu-qomşuya yardım etmege, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Her türlü fuhşiyattan, yaman, çirkin işlerden alıp qoya, tüşünip taşınayıq dep bizlerge öğüt, nasihat, ders bere.